Shabani ng Agartala. Sabuna ng Bishramganj. Sabani ng Kanchanpur. O party mo na din na tong plaza. Hasteni thungkrung tongkhor. Tiaba dang mani chera woro saknai purong mo. Kok shanai holong chero khognai hasteni hapong khatan. Choyoi nai tong dinaro chini khora.
Ya farinono anila mano nang liale mungshano bo nang tongkeno anile be batongo hana yango seo nangani kha tuma nangani kha sama osubra Nani alama ani mutandana osubari angosiu osubari angosiu osubari angosiu Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Poito kleiner ak bini logiwo thang pai mani yagulo tekto bai tekto kotor o hawo nang phainai pai thako birman kaisni belai krima singsakhe nang phainai awo paikhe omol baisnai
Panani pila wo olang mani khorang panda nai to nai joto khapani takhukte bukhuk sonno ang hamjak mate sibaire uitini panda wo lamsok japio belaki hambainarok jotto no o panda no nai mani bagi te kaitoni kok thairok no khnaragui srangragui tongmani bagi belaki hambai जों तिनी bo kaitoni kok thai khnalainai tini khe जों phonok jakmani bijap remsi bani tangchar nismi remsi dogni tangchar jorano tui kaitor borok ngui asai phaimano poito khlai maniarok no bo jolimani bagui baka kifil jakya ngmani bagui yabruni tongmung tongnai borok no se borom romani nogui yabruni tongmung tongnai ni buskango se bokhorok bommani nogui kaitor tai khalogui mania ngui thangnai hake paithakni bagui kirima singsan nangmung o hawo rokhlainai bisisni tekto bai tekto kotorni jorawo bewak borok no bosak nangui kasa koplung angbainai twijlang se thwihai kasak ngui thangnai kaitorni birman twisarokni twirok thwimamang se koplung ngui thangui paibainai o kirima singsa kok thairok no जों tabo kaham khe swaibui sukrobui salainai khnalainai tamo khe rasap nang tangsa khatai sakang bukhana tiyar khlai nalaigrana Khnawai tangjanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathanaisa subrai jisu kristoni mangkathar bai haina hai khapang yaphari lamsok japhio kiching tinini pandawo khe chang khnalaiwana te sranglaiwana te wansok laiwana phonok jakmani bijap remsi bani tangchar nismi remsi dokni tangchar jorana tiwi khnawai tangjanai khapani kiching phonok jakmani bijap remsi bani tangchar wo chang
tama sejak tong pula khok tangin nalagrasnai oro jeng sejak nuklaibo kaitor jeng sasa angma bai te phan karak angma bai a nokthar hoku koplang a suari khorok sinini yago tongmani birman nangrobaya sak khorok saphane noktharo habi manliya nei chengoro sejak nuklaio khnawi tongjanai khapani kiching nokthar bai rini nokle motha bai mung saphane kereng laimung krei a nokthar bai rini nok abo kristoni koknu saw tamukhe hai haneiba motha nokthar eba rini nok tangna nangnai abole kokrei o kokle nokthar ganang eba rini nok ganang Israel sorokni bagise khnawi tongjanai khapani kiching rangsakni tuk thaisini abo tekto kotorni paithak digini kok saw khnawi tongjanai khapani kiching tuk abo noktarni samungo phnangjago bisao waisa osai kotor tugo khlai thui dawi khotol kathar kugo hap habibo a thui sumsokni phiyok mungni kok saw bororokno sumsokni yakni phiyok mungni kok saw osairokni ri chomjak suari khorok sinirok noktarni ongkhorui phailaibai khairok mungni samungo lailia khlailai kristono nornai bororokni sakawose jolimung koplang tukno lukhlailai phaisio subrai jisu kristoni thuino poito khlaiya bororok sumsokni busno marujunai o bus abo subrai jisu kristo yak paithang khlaimanise जों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो कोइनि नुक्लाइमानि ताबुखे जों बनि जलिमा नुक्लाइउ खा मेरासा जलिमा नों नुगिया खना मांग्रं बुसा जलि जागै बंगिमानो मेरासानि जलिमा हायंनो सालसा लीलाग्रनाय समाय कसामनि दियारिरो सालायो हामयानि खुरि जलिमा abo keplung engka abo pengyasa kaitorbu naisingo pengsupruke kaitor bustumo nei borok salayo kaitor luklairu nei bo borok salayo o suari khorok sini rangsakni tuk thaisini tuimani bising tui teibo srai ke sananayo o birmanni bus kaitorni aronise phayo nei abo bororokni chayani bagui buya shaitan kasomani bagui buya o bus kaitorni aroni phaimani se khnawi tongjanai khabani kiching phunuk jakmani bichap rem chidokni tangsao tamo sijak tongchang khok tangai nalegrasnai or chung sijak noglayo afro ang a suari khorok sinino noktharni sotoni hai nei samakhnaka thangdi kaitorni yagul sujak nai manei koplang tuk thaisni no hawo luklai roidi amai ke changro sijak nolaibo anono muito khlai rona musung phio kiching subrai jisu kristoni yago se ashikni bebak phan rembani kokno muito nardi subrai jisu kristo simi se sil kaisni no sakak mano o bijapni paithago khebo dagi uise paisio nawi tongni khapani kiching bo simi se kaplai nai bebak phan sungsasa boni or simi se kristono nornai rokni thanibo omo boni bus apha bono bus thumna barja yaphari robaikha o suari khorok sini rokno subra jisu kristo se dagiwi rohoro te lermang kasakapha krui jora sokphaikha dagi jaktui a suari khorok sini rokhe samang khlailebekha khnawi tongani khapani kiching kaitor borok hamyarokno sokomoro bustumo naisle jago nei sing borok rok poito khlaina nango tamke poito khlaina togo poito khlainai rok sana
tukjago abono tamokhe khnawi tongnai khabani kiching tini je nang nokui tongmani abotirok kaitorni buso se kalaijak chung tabok tongui tongmani sangsar kaitorni buso kalaijak poito khlainai rok suda abono kbuino hi honi manya gja khnawi tongnai khabani kiching chung tabokhe phonokjakmani bwjap remsidokni tangni tamo swijak tongchung khok tangai nalai krasinai orokhe chung mai ke swijak nolaibo swari rokni bere khoroksa thangai boni tukno hawo luklai rekha hakhe yabrini mari pujak nai rok tei boni kayano khulumnai rok kirima singsa kosa hamya manbaikha nichungra swijak nolaibo khnawi tongnai khapani kiching swari rok chokhani khairok mungni asuk phang yakar lai busni samungo se yagro lai phaibekha bo chokha yakarui jolimani kaplung tukno hawo luklaikha borok kiching puilani busni tukle pelai munui kothokse sobrai Jesu Kristoni arino riktarnai rok bai kaitor sanu soba nanglaio hai matongo aboni bisingtui elembak sao bahan buthuni langmale thuyo se nei thuimung bo thuyo no ta o kirima singsa kosa biya dirokni saifanu kirima singsa kuk angwan nei mawan sugo kaisa biyarani bithi borok tiklaike tei kaisa biyara doroku khese phayo omaike chung mokol bai thang tak ni molo nuklai tongo haire kiching omo tirok bu kaisa kaitorni busna puilani jorimungni tukba ongkhormung bijap remchukuni tangchar nismi tangchinai ni a ijibo portok birman sokphai mani baina sol khata khnawi tongnai khabani kiching omo hai khene Israel sorokni sakao bus sokphai nai nei musi swkang bairano sajak abo tabokbu nangphaiyakho a kok diari uphila bijap remni chicharni tangchi bao chung nuklaibo uphila bijap remni chicharni tangni chisni wo khe batrang khe waisani ulo tei kaisa bahai khe birman sok phainai abo swijak uphila bijap remni chicharni tangtham chibao sao a biyara rok hamya jat hnai tabok o kosa hamya jatno sbarok manjak bainai homale a yabrini number tokjaknai rok te abono yasaknai rok swkangno chung nuklaikha a mari nayarokni talikao busukse hamyakhe borok paibu maya phalibu manya tabuk tekto kotorni paithak phaisingo yabrini mari tokjaknai rok belai tongthok chathokhe tongbainai tamokhe kaitorni buso borok klainai dorok ukhe phunukjakmani bijap remchidokni tangthao chung thanglai siwano kiching chung oro swijak nolai omaikhe aboni ulo khorok sani ulni aswari boni tukno tuima rok bai tuimuk rogo luklai rokha hakhe aborok thui wngbaikha nei chung oro swijak nolaio bem puilani ulni sai phanu a birman belai dorokuk bem puilani ulni sai phanu o birman belai dorokuk arole chung nuklaio tuijelang bak thawo baksa se thui khawi thangmani orokhe chung nuklaikha bebak tuijelang se thui khawi thangmani phia a thui borok kothirokni thui se thuio se langma tongo lebi bijap remchi snini tangchi sao chung swijak nuklaio oro khe chung nuklaio thuio se thuimung khlai borok ma thui bainai o thui ni charui
अंखर मं बजाब रेमस्नि तांनै चिनि स्मित तांनै चिबा जराव जों नगलायबो इजिबो पैला बिरमान सक फाइमानि बो हायनो सय आ दै थै खामानि हायनो तिनि बेबाक नोनो काइतरमां शेष नामो आबनो जों सलाय फिवै मानलाया सुब्राय जिसु ख्रिस्ट न नरनाय रक न बो काइतरले खायरक इसे दंगो हायफानो सालसावले बो बुस्थुंनाय काइतरनि जलिमा सालो स्वारिरक तक लुख्लायलायबायनाय खोनाबाय दंजानाय खाबानि किचिं जों ताबो के फनुक जाकमानि बजाब रेमचिदकनि तांब्रैनि स्मित तांस्नि जराव तामो सैजाक दं खक ताङै नालायग्रासिनाय आरो जों सैजाक नलायबो आबोनि उलो खरक नैनि उलनि आ सुवारि बनि तक न तैमारक बाय तैमुग्रको लुख्लाय रैखा हाखे आबरक थै ओंबायखा आं तैरकनि बारजा बेरजाक आ सुवारि न हायनै सामाखनाखा अकाइतर कथार न ताबुकबो तंगो आगियोबो तंगो न अ यागल सुमानि अम सय खेनो सुखा बरक काइतरनि बररकनि थै कसक रखा आबनि बागै नों बरक न थै खानखा बरक ख्लायमा तैनो आबहाय ओंखा आं आफ्रु हायानि हाय नै सामानो खोनाखा असुब्राय कप्लायसा काइतर नों सय कबै खेनो यागुल सुनाय अमायके चंर सैजाक नलायो ओ बिरमान बो हायनो बेम गायनायनि उलिनो कसर खोनाबाय दंजानाय खाबानि गेजिं तामुखे बेलाय दरकुक अरो तै काहामा बाग थाङावो बाग सासे हामिया अंगो तामुखे अरो सावो हायुंनि बेबाग तैसे मथाक पाइजाक सिनाय नै बररक मा कमर बाइसक सिनाय हमा कक्ता अमुखे तैनि बारजा मानजाक सुवारि रक काइतरनि स्नामजाक न नायकिनि माख्लायबायो खरक ब्रै सुवारि रक नक बारनो नायकिनि माख्लायबायो नै जों सायमान लायजाक बेबागनो सायमाननाय सुवारि बोनो ताबो साख्लायबाय दंगो काइतरनि बुस आबो सय कथार नै खोनाबाय दंजानाय खापानि किचिं काइतर जे सामों ख्लायमानि आबो काहाम ते कथार गथक जाक नों जाजागिया हिंखि आबो नों शेष जाया काइतर बेबाग बनि सामोंगो जाजाक मांनो बरक काइतरनि बररकनि थै कसक रखा सुबारक माले काइतरनो सिनिया काइतरनो पयत ख्लाया बरक रक दियारि रकनि थैबो कसक रखा आवनि बागै नों बरकनो थै खाखा जे सेंतैनाय सेंबायनै थैयो थै सकरनाय बबो थै न सकर जागनाय काइतरनि बुसारकनो बुथारनाय रक ताबो काइतर बाय थैनो खाजाक बायखा खोनाबाय दंजानाय खाबानि किचिं जे बरक जेनो कायो आबनो माराव हायानि सामानो नै जहन सामानि आबनो देवी जों तबक वानसलायनाय अम हाया तलावो बरक कथार रकनि फला बुसयनि बागै सुरिमानि वो फिरगै थांफिखा आ ककनो जों फनुक जाकमानि बजाब रेमदकनि तां चुकनि स्मि तांचि चा जरा वो नोगलायबो अरो बरकनि सुरिमं खनाजाक्का काइतर दुखफानो ताबके बरक सानमानो काइतर ख्लायखा ताबके जों फनुक जाकमानि बजाब रेमचिदकनि तांचारो थानायसवानो अरो जों सैजाक नलायबो आबनि उलो खरक थामनि उलनि आ सुवारि बिनि तकनो सालो लुख्लाय रखा हाखेबो बनि हर कुतुंबाय बररकनो सकदि हुनजाक्का निचंरो सैजाक नलायो खोनाबाय दंजानाय खाबानि किचिं चिनि सुब्राय टेक्टो कतरनि जरावो सालो मारि नुकजाकनाय नै सामानो जों खोनालायजाक लोक सैमानि कतमा काहाम रेम नैजिसानि तां नैजिबाओ जों सैजाक नलायो साल ताल ते आथुक्रि रकनि बिसिं तै वानामा सिंसा मानिरक फनुक जागवानो
o sungsaro asuk hani borok kha thijak baiwano twijlang kutuksai phaimabai bukha gulei shawano neichingaro seijak nuglaio khnawi tongjanai khabani kiching tekto kotorni jorao sal tungmani bisingtui busno tuiwi smai ksamni opila bichap rem tham chinoini tangnei chibrei chungno sama tongo aije bichap remnei chibrei tang dogo aije abu abono tuiwi samano chung nuglaio asuk simia aije bichap rembrei chinoini tangnei chibao bu abono tuiwi seijak chung nuglaio malaki bichap rembrei tangsao chung nuglaio borok kungkusuk rok borok hamyarok sok prajak nai nei khnawi tongjanai khabani kiching chung kungrok chukthai kwrwi kaitorni busok lainai kaitor o hayungno salbai gana khlai kheno chung borok tei thase thangliata haibano kaitor maya ganang mungsa khlaiya mathai simani kothoma kaham remnai chibrei tangnai chinai o sao tamokhe kaitor a salrokno bararokha angya khorok saphano kathang tonglak khamung haibano kaitor boni chongjak borokni bagui a salrokno bara ronai nichingaro seijak nuglaio khnawi tongjanai khabani kiching je wngnibo boni borokle kaham kwrwngkhe narakjak bainai lopmung bwchap rem rasa neijisa ni tangdok a koknon sao o smai tini jorao se asuk samung nangya tamokhe tekto kotorni jorao poito khlainairokni bagui o kok smai khakchangjaknai kokse khnawi tongjanai khabani kiching phunukjakmani bwchap remchidokni tangchuko chung nahori nailibano oro tumai seijak tong male bini hor kutungbai borokrok sokjak baikha hake borok omotui birman rokno phnangnai kaitorno hamya salaikha haibano borokni sumsok yakarwi kaitorno kotor hwnwi lobliya nichingaro seijak nuglaio khnawi tongjanai khabani kiching asuk omohai wngwi sanuse borok kaitorni phaiching phirok yai boni mungno se hamya salaibaio asukhe gyan hayata borok amai bisingtui chung saimanlaio borokni bukha asuk hamya kosok kebo abono slaibuin manya tekto kotor mothano kaham bising teibo kaham khlaina bagwiya tekto kotor abo hayungni sakao bus sokphaimani se kaitorni bus kaitor chukhani a birmanno rokhlaimani se o bus phunukjakmani bichap remchidokni tang chinisimi tangji sarjorao chung seijak nuglaio aboni ulo khorokbrini ulni asuari bini tukno a yabrini asuk phango lukhlai rokha a yabrini ha munakha phiya borok sajakma bai buslai warbaikha borok sakrupmani bagui tei kusani bagui chukno hani kaitorno hamya salaibaikha haifano borok samung hamyarok yakarya hwnwi chingaro seijak nuglaio khnawi tongjanai khabani kiching yabrini asuk phang o kokthai srai sao remchi thani yabri abo borok se omo bugra hanobu honimano bugra kwrwi khe bugra ha wngwi maniaba omo bugra hanono honimano khnawi tongsanai khabani kiching a yabrini ha munakha hnwiro sao omo wanama singsa munak abono munak pohor hi honimano tabuk se salkhe tongo dorokhe pohorkhe kisao wngwi tongo ongkhormung bichap remchini tangnai chisanisimi tangnai chinai birman kai chukuno muito khlaihori naikhe le
आबोबाय सल्लायमानि जों नख्लायबो खोनाबाय थानाय खाबानि किचिं जों अमाहायखे दिनै गामा स्रोंलायखा खोनालायखा जों यागोबो जरा गोबां क्रिखाबा अरनो मा पायरलायग्रासनाय बुस्कानि पान्द मालायलाय फिसिवानो आफ्रो जों तैबो कायतनि कक थायरनो टिभि गाहाम गाहाम सालायनाय स्रोंलायनाय तैबोनि हामारिया जालायनाय कायतर नंबाय तलांसिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलायके हामबाय अ पान्दानो नाय तमनि बागै ते कायतरनि कक थायरकनो खोनारगै स्रोंरगै तमनि बागै बेलायके हामबाय ताबुक बजरा तंखसों साक साकनि बाग सुमसक ख्लायजाक तंमारकनो नाकार सानै याकार रगनानि ब नाकारना बागै नायसिं तंख जोंनो बननो बेलायके हामजागो याक फलगिनो नायसिङै तंख बखा ताराक सिदि बिनि थानिवो पयतवै तंसिदि बननो थैजागनानि किरिजागो बननो कमाजागनानि किरिजागो नों बिनि नों मलब्रुम ब्रुम कथां तंनायरकनि बिसिङो खरकसा ओंगानो फायदि अकक थायरनि बागै जों ताबो कायतरनो हामबाय रलायनाय तै सुरिवै पान्दाना मथागमा बखा थांलायसिवानो सुरिनाय आफा कायतरनो बेलायके हामबाय निनि कक थायनि बागै नोंजोंनो हामजागमाबाय नोंजोंनो खायरकमाबाय निनि ख्लायनाखा ताबक जों निनि से अपाना नायतनाय जत्त निनि बुसारक निनि मांनो नों सालसा फायना फायनाय ननो बखा बाया ख्लायवै नायसिङै तंमानानि चुबादि बरक जत्तनो हाके नों थुमफायफ्रो खबजागै माननानि चुबादि अ निनि आरिनि याको कलायाना तै आफाकायतर हायना हाय सुरिवो बरकनि नक नुखुं बरकनि बेबाक नांमारक पद्रे पद नों बरकनो हामारि कप्लों ख्लाय तंजादि तै हामया सायानि याकनि फियाव तंजादि सुरिमा जिसुनि अंबाय सिसाना आमेन बेलायके हामबाय खापानि ताकुक तै बुकुक सं जत्तनो अपान्दानो नायतमनि बागै जों पान्दा पायरलायसिनाय बुस्कानि पान्दा हायना हाय मालायलायफिनाय कायतर ननो निनि नगद जत्तनो हामारिबाय खबै तनासिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमु खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमु ओंखा बि दैज्लांगो खाफांनि किचि हायदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमचि बानि तांचारो नकथारो तामसे कुप्लुं ओंफायखामु ए कायतरनि चिंसासा बि हर सि हखु दि दै खाफांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमु खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS ख्लायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल ख्लायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजागनानि मुसुंलायो एलेम बाक्सावो कायतरनि सामं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां तं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना
I know